Канмалли кунсенче ҫӗршыв хӑйӗн тӗп уявне Раҫҫей кунне паллӑ турӗ. Ҫавна май республикӑри кашни ял-хулара савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ йӗркелерӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансемпе хула хӑнисем Лакрей вӑрманӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш, вырӑс, тутар, ҫармӑс пирӗн республикӑра 120 ытла наци ҫынни пурӑнать. Раҫҫейре кашнин валли вырӑн ҫителӗклӗ. Пурте хӑйсен йӑли-йӗркине, культурине аталантарма палӑртаҫҫӗ. Лакрей вӑрманӗнче никамӑн та тунсӑхлама вӑхӑт пулмарӗ. Пӗчӗккисем асфальт ҫинче тӑван ҫӗршывпа ҫыхӑннӑ ӳкерчӗксем турӗҫ пулсан, аслӑраххисем патриотлӑх темипе иртнӗ лекторие хастар хутшӑнчӗҫ. Тӗслӗхрен, Етӗрне тӑрӑхӗнче хӳтӗлев чиккине реконструкци тунӑ ӗҫе студентсемпе пӗрлех шкул ачисем те хутшӑнма кӑмӑл пуррине палӑртрӗҫ. Сӑрпа Хусан чиккисене тунине асра тытса Раҫҫей кунӗнче ятарлӑ курав та ӗҫлерӗ. Окоп чавакансен ӗҫ хатӗрӗсене те, архив докуменчӗсене те курма май килчӗ кунта. Кадетсем вара хӑнасене автомат сӳтсе пуҫтарас ӑсталӑха кӑтартса пачӗҫ. Раҫҫей кунӗнче концерт программи те пуян пулчӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем пӗрин хыҫҫӑн тепри сцена ҫине тухса хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗҫ пухӑннисене. Ҫак кунах 14 тултарнӑ хӗрсемпе каччӑсемшӗн иккӗлле уяв пулчӗ. Уяв кунӗнче вӗсем хӑйсен тӗп докуменчӗсене Раҫҫей гражданинӗн паспортне савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура илчӗҫ. Элӗк районӗнчи Евдокимовсен ҫемйишӗн те ҫак кун чылайлӑха асра юлӗ. Вӗсен мӑнукӗ Шупашкарта пурӑнакан Ксения Афанасьева та пысӑк хисепе тивӗҫрӗ. Алексей Григорьевпа пӗрле вӑл йывӑр вӑхӑтра паттӑрлӑх кӑтартса тантӑшӗсене инкекрен ҫӑлнӑ, путакан ачана шывран туртса кӑларнӑ. Пирӗншӗн чӑнах та пӗре Раҫҫей праҫникӗ тата пирӗн внучкӑна Раҫҫей патшалӑх горячие сердца нагрудной знакпа наградӑланӑ пирки пире ҫак уява чӗнчӗҫ. Йывӑрлӑхран хӑрамасть вӑл. Инкеке ҫын лекнӗ ҫынна хӑвӑртрах аллине тӑсса парать. Вара вӑл июнӗн тӑваттӑмӗшӗнче пулчӗ. Яла ҫуллахи каникултаччӗ вӗсем. Хорӗсене кӑларсассӑн ҫаврӑнса пӑхрӑм тет каялла. Надувной матрас ҫинче хамӑр пускил арҫын ачиях ӗнтӗ инҫе мар вӑл. Выртатчӗ тет, ишсе ҫӳретчӗ тет. Тепре ҫаврӑнса пӑхнӑ ҫӗре ачан уже аллисем анчах курӑнаҫ тет, путать. Ҫапла Ксения та, ун кӳрши Алексей Григорьев та ҫухалса кайман. Хӑй те ишме пӗлмен шкул ачи тӳрех путакана ҫӑлма чупнӑ. Шӑллӑмӑн жилетне илтӗм те путакан ача айне хутӑм. Вара эпӗ ачапа ачине туртса кӑлартӑм ҫыран хӗрне. Шывра путакана туртса кӑларнӑ Шупашкар каччине Сергей Михайлова та вӗри чӗре паллӑпа чысларӗҫ ҫак кун. Пӗтӗмпе вара асӑннӑ наградӑна кӑҫал Раҫҫейре пурӑнакан 151 ҫамрӑк илме тивӗҫ пулнӑ.